Mwasura bwanji amalo anzanga kwina kulikonse kumene muli. Cliff Chinyama chigawo cha Kumasana. Akuluakulu Amalawi musamawatenge for granted. Ifetu tikunena mobwereza tikunena mobwereza siyani madrama pa misonkho ya ndani kodi ya Malawi. Musiye drama pa misonkho ya Malawi. Amalawi enu wake agulira ni misonkho. Tikunena pano VAT yakwera ndi 1%. Dziko lovutika kale, anthu akumva kuwawa kale ndi kale. Tiyeni mwakweza misonkho yoncho, tengani ndalamazo zigwire ntchito moyenerera. Ntchito ya Amalawi anu ake amene akudula misonkho zikukanika nikumangobaso ndalamazo. Are you serious? Polisi yatenga searching warrant kufamu ya Chichola. Yakatenga kukoti komweko. Leloso lawyer wa Chichola kumapita kukoti komweko kukajosa kukatenga chiletso cha searching warrant. Judge amene kani magistrate amene wapereka chiletso amene yoyo akudyaso misonkho ya ndani kodi ya Malawi. Akudya misonkho ya Malawi. Ainwaje Amalawi akutani kuda kuzunzika. Apolisi afuna akaseche kumene koko katundu amene anagudwa ndi misonkho ya Malawi. Zinthu zomwe zikuganizidwa umene koko kuti zikasechedwezo. Kandi fetereza kandi chani chomwe chili kufamu zikuganizidwa kuti ndi za Amalawi ainu ake amene amadula misonkho. Sono judge kapena magistrate kukapereka chiletso zikutanthauza kuti chani? Tikunena atu ino a DPP. Izizi muvi woyang'anira uyu 2030 mpafupi. Tikunena ife. Tikunena kuti ife tikulankhulafe tikumva zomwe akulankhula anthu m'mizimu. Takhalani serious popanga chinthu. Talamulani dziko linolo mwamphamvu. Zinthu zayamba kale kukoma apapa. Tapitirizani takhwimisani malamulo. Khoti likutiseweresa. Likuseweresa Malawi. Inu khoti lilikusesa. Kodi akulamula dziko lino ndi amakhoti kapena president amene anasankhidwa? Kodi mphamvu zimene zizi zikuchuluka chonchi ku khoti chifukwa chani? Ifetu sitingaope kulankhula zokhuzana ndi khoti. Napa chilungamo ife sitimaopa. Kaya muzitisungira kuti ayayi amene aja azapalamula lukanga chepe tizathane nawo ife limezo sitikulabada. Kwambiri ife tikulankhulira Amalawi amene akuzunzika wakumuzi ujayo. Amene tikunena pano pa akumadya therero kemwe amene nchiremo kusowa chakudya ndi amene timamulankhulira pano. Osati tikakunyengerereni inuyo kaya andale kaya munali majaji amene ndithu mukadzuka mmamawa mukumamwa mkaka kumamva kukoma kumapanga ziganizo zowabwereka anthu amene ali m'mizi achi. Sitingakusekerereni. Ndiri apo ayi ife tifuna tikuwuzeni sitingasiye. Inu timachatu tipanga ma demonstration. Chifukwa zikuyenjeza zinthuzi. Mphamvu zonse Amalawi pano pa akulira akukhumudwa ndi zomwe zikuyendera dziko linolo pa nkhani yomwe anthu amene anaononga misonkho ya Amalawi. Gulu limene lila MCP linaononga misonkho ya Malawi. Lero ndikumangowapasa mabelo iyayi kumale kumachosa ziletso basi kungotasa anyamata zikwanje mangotasa dziko lino. Malawi asekerere zimenezo. Ife tikoposa kuti tiyambane ndi inu kaya andalenu amene mukuzimva makobiri pano kuyamba nazo ninu kaya mukuti amabwalo akukhoti. Mulitenge ife mukatisunge kundendeko nanga sindendeza anakonzera ife. Olo mutipsakire milandu.
koma sitingasiye kulankhula kuli bwino kakhala kundendeko chifukwa cha chilungamo. Iniyo muziyendabe moyo osangalala kumapondereza misonkho ya Malawi, kumadya misonkho ya Malawi, kumatenga Amalawi ovota aja ngati zisiru muzisangalala. Ino zinthu guys, zinthu zikukoma izizi. Professor Arthur Peter Mutharika wayamba bwino, ali serious. Mchifukwa chani mukukhwefula malamulo ena? Mukukhwefula malamulo ena chifukwa chani? Kulakulu. Ino abolisa amene waapita akasecheko kapena mufuna ati asamusa athawisi chomwe wakayimisire iyeyo kunena kuti kusakasechedwe ndi cha esa ndi chisimizo yona kuti kumene koko kuli katundu waboma. Chomwe chamuzizimusa ndi chani? Munthu amene ali innocent chopera kusechedwa ndi chani? Izi zingosinzimikiza kunena kuti kumene koko kuli katundu. Ndiponso jaji amene wapereka chiletsoyo wadya ndalama zachichola ameneyoyo, wampasa ndalama, wamuza kuti kuli katundu wankhani waboma apasana masheya ndi jajiyo. Aya, tendi zikani serious.